Bye-bye siya! Basha. Halika na. Tara, upo ka na. Pasok. Siya na nga. Tara. O, ulo, ulo, pauntog. Matinag kita ni. Punta tayo sa bahay nila Juban. Oh, hawak ka dito, Juban, ah. Mahulog ka.